Sehingga kita tidak ingat makhluk. Itulah tabtil. Kemudian ayat yang ketiga yaitu dari surah Al-A'raf ayat 205. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Ayat ini Allah lanjutkan penjelasannya mengenai amalan zikir Ismul Zat ini. Macam mana nak dilakukan? Di antara lain Allah sebutkan wadhkur rabbaka fi nafsika. Sebut dan ingatlah nama Tuhan kamu Allah di dalam hati kamu. Di dalam hati. Inilah yang dinamakan zikir sir. Allah dalam hati, kita diam. Tadarruan wa khifatan, dalam keadaan hati kamu tadarru' merendah diri kepada Allah dan takut kepada Allah Subhanahu wa taala yang bersifat dengan berbagai sifat keagungannya. Wa dunal jahri minal qauli, ditegaskan lagi oleh Allah tanpa ada suara. Wa dunal jahri minal qauli, tanpa ada kuat suara dalam hati. Bil ghudwi wal asal, diulang lagi sepanjang siang dan malam. Lalu Allah akhiri dengan memberitahu kita apa faedah.
kita zikir dalam hati Allah, Allah itu apa faedahnya? Faedahnya ialah untuk menghilangkan sifat ghaflah. Sebab itu Allah berfirman, wala takum minal ghafilin. Janganlah sekali-kali kamu berhati ghaflah. Apa itu ghaflah? Ghaflah ni sama maknanya dengan mati. Kalau hati ghaflah artinya hati mati. Sebab itu Rasulullah pernah bersabda, masalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuru rabbahu kama salil hayyi wal mayyiti. Bandingan orang yang hatinya ingat Allah dengan orang yang hatinya tidak ingat Allah seperti orang yang hidup dengan orang yang mati. Jadi orang tak berzikir ni umpama orang mati, tapi yang mati hatinya. Bila berzikir hatinya hidup, bila tak berzikir hatinya mati. Ulama tasawuf pun menambah penegasan Rasulullah ini. Setengah ulama tasawuf dia menerangkan ya, az-zikru lil qalbi kal ma'i lis samaki kaifa halu samaki idza farakal ma'u. Zikir bagi hati seperti juga air bagi ikan. Bagaimana ikan kalau tak ada air? Mati. Itulah hati mati bila tak ada zikir. Jadi ini hikmah zikir yang umum. Jadi pada malam ini saya nak terangkan apakah kebaikan, apakah faedah, apakah hikmah bila kita berzikir dalam hati Allah, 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 Allah. Supaya bukan saja kita dapat faham, lebih-lebih lagi samping kita dapat faham, bila kita berzikir dengan zikir Allah, Allah sama ada secara sir di dalam hati ataupun di lidah, maka kita akan dapat meyakinkan diri kita, memantapkan amalan kita, iman kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, keyakinan kita. Kita tak akan terpengaruh dengan pandangan-pandangan yang salah. Karena kita terdengar di sana sini ada saja orang yang menyebut zikir Allah, Allah ni tak ada faedah. Zikir Allah, Allah tak faedah. Nama kita, nama Allah, nama Tuhan kita Allah ialah Allah. Bila kita sebut tak ada faedah, macam mana? Masuk akal tak? Tak masuk akal. Ya. Siapa yang kata sebut Allah tak ada faedah? Biasanya orang kafir. Betul tak? Orang kafir pemazhabah lah. Tapi orang Islam, kalau dia bercakap zikir Allah, Allah ni tak ada kebaikannya, tak ada faedahnya, itu tak munasabah. Tapi ada orang yang menjawab macam ni. Ya. Jadi malam ini bukan kerana ada orang yang mengatakan zikir Allah, Allah ini tak ada faedah, bukan kerana itu ya. Tapi kerana kita disebabkan kita ingin tahu apakah faedahnya, apakah hikmahnya. Ya, Allah perintah kita zikir hati Allah, Allah, Allah. Jadi pada malam ini saya akan tumpukan kepada hikmahnya saja. Tentang dalil-dalil dalam Quran dan Sunnah. InsyaAllah saya akan terangkan pada kuliah akan datang. Ya, kalau ada kesempatan datang kemari. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Berdasarkan ayat 205 surah Al-A'raf tadi, ya, zikir Allah, Allah dalam hati itu, ya,
hikmah yang jelas disebutkan oleh Allah menghilangkan sifat ghaflah dalam hati. Sifat ghaflah ini sama dengan sifat mati. Bila hati ghaflah berarti hati itu mati. Nah, bila hati mati tak boleh nak diguna. Inilah yang pernah saya sebutkan dalam kuliah yang saya di sini, di mana Imam Ghazali mengingatkan kita dalam kitabnya Jawahirul Quran, fa innaka fi hadzal alami naimun walau kunta mustaiqidhan. Pelik kata Imam Ghazali. Sesungguhnya kamu hidup di dunia ini tidur walaupun tubuh badan kamu berjaga, aktif. Maksud Imam Ghazali, tubuh kita aktif ke sana kemari bekerja siang malam, tapi hati kita tidur. Inilah ghaflah. Jadi Imam Ghazali bermaksud supaya kita jangan menjadi orang sedemikian. Tubuh badan kita aktif hidup, mencari kehidupan ke sana kemari bekerja, tapi hati kita ghaflah, mati. Jadi hikmah yang pertama, zikir ismu zat Allah ialah merubah keadaan hati yang mati menjadi hidup. Bismillahirrahmanirrahim. Awaman kana mayyitan fa akhyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman masaluhu fi dhulumat laisa bi kharijin minha. Ini ayat 122 surah Al-An'am, tak salah saya. Adakah orang yang hatinya mati lalu kami hidupkan? Hanya kita dapat tahu yang menghidupkan hati kita yang mati siapa dia? Allah. Tapi apa sebabnya? Sebabnya karena kita beramal dengan zikir Allah, Allah, Allah. Adakah orang yang hatinya mati lalu kami hidupkan? Sesudah kami hidupkan, kami jadikan dalam hati yang hidup itu nur. Dapat lagi satu hikmah zikir Allah, Allah itu, ya, Allah hidupkan hati kita, hilangkan sifat ghaflah, lalu hati kita Allah jadikan nur. Allah jadikan nur. Ini bukan cakap saya, bukan cakap Rasulullah. Ini firman Allah. Wa ja'alna lahu nurun. Kami jadikan dalam hati yang hidup itu nur. Untuk apa? Nur, hati yang hidup ada nur ini untuk apa? Ya, yamshi bi finnas. Untuk digunakan berjalan di kalangan masyarakat manusia. Maksudnya bila hati dah hidup bercahaya, mudah dapat ilmu, dapat kepahaman. Bukan ilmu biasa, ilmu yang luar biasa, yang orang hatinya mati orang tak akan dapat. Lalu ilmu ini disebarkan di kalangan orang ramai yang sibi finas. Allah tanya kita, orang seperti ini, hatinya yang kami hidupkan, kami berikan cahaya, kami berikan ilmu, lalu ilmunya disebarkan di kalangan manusia. Adakah sama dengan orang lain yang hatinya tetap mati, berada dalam berbagai kegelapan yang tidak boleh keluar sama sekali daripada kegelapan itu? Jawabannya tak sama. Tak sama. Jadi tuan-tuan ya, hebat tak hikmah zikir Allah, Allah itu? Hebat. Karena apa? Menghilangkan sifat ghaflah, menghidupkan hati. Ya, hati diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila dah bercahaya, Allah limpahkan ilmu. Bukan sebarang ilmu, ilmu yang istimewa. Orang ini mempunyai
kebolehan, keistimewaan untuk menyebarkan ilmunya di kalangan masyarakat manusia. Tentu orang seperti ini tidak sama dengan orang lain yang hatinya tetap mati. Kenapa? Tak mau berzikir, sebut Allah, Allah. Hatinya tetap mati. Saya pikir tuan-tuan faham. Ya. Hikmah pikir Allah, Allah itu ialah yang pertama menghilangkan sifat ghaflah, menghidupkan hati, hati bercahaya, lalu dilimpahkan oleh Allah ilmu terus ke dalam hati. Rasulullah menyebut tentang ilmu. Al-ilmu ilmani. Ilmun sabitun fil qalbi, fadzalika ilmun nafi, wa ilmun fil lisan, fadzaka hujjatullah ala ibadihi. Ilmu itu dua. Rasulullah sabda, ilmu itu dua. Satu ilmu yang tetap dalam hati. Itulah ilmu yang memberi manfaat sebenar-benar. Inilah ilmu hati yang Allah bagi bila hati kita hidup. Satu lagi ilmu di lidah. Itulah yang Allah jadikan ukuran untuk menentukan nasib seseorang di akhirat nanti. Kalau baik dimasukkan ke surga, kalau jahat dimasukkan ke neraka. Jadi orang yang hatinya dihidupkan oleh Allah karena zikir Allah, Allah diberi cahaya, diberi ilmu. Bukan ilmu sebarang, tapi ilmu hati. Ilmu hati inilah disebut dalam surah At-Takasur sebagai ilmu yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla law ta'lamuna ilmal yakin la tarawunnal jahim. Wahai manusia yang suka mengumpul harta siang malam tanpa ingat Allah, kalaulah kamu tahu, kalaulah kamu ada ilmu yakin, nescaya kamu nampak neraka. Bila kamu nampak neraka, kamu tak akan kumpul harta tanpa ingat Allah. Kamu akan insaf. Ini namakan ilmu yakin, itulah ilmu dalam hati. Inilah yang Allah akan kurniakan kepada hati orang yang dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya oleh Allah, disebabkan dia berzikir Allah, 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 Allah. Saya fikir hadirin hadirat semua sudah faham. Sekarang kita tengok ya, cahaya ni, cahaya yang Allah limpahkan ke dalam hati yang hidup tadi, ya. Ada tiga peringkat, ada tiga jenis cahaya. Ada tiga jenis cahaya. Tapi sebelum itu tuan-tuan, saya ingin menyebut terlebih dahulu ya, sebelum saya terangkan tiga jenis cahaya ni. Mudah-mudahan saya tak lupa nanti. Saya lebih suka menjelaskan lebih dahulu berkenaan zikir Allah, Allah di dalam tarekat Naqsabandiyah. Zikir ismu zat Allah, Allah, Allah seperti yang diamalkan dalam tarekat Naqsabandiyah sebenarnya tuan-tuan ada banyak peringkat. Peringkat yang pertama, zikir Allah, Allah, Allah ini dijadikan asas. Dijadikan asas. Asas untuk apa? Asas untuk benar-benar kita ingat Allah semata-mata, menghadap Allah semata-mata, yang diistilahkan dengan wukuf qalbi. Wukuf tuan-tuan semua tahu, wukuf di padang Arafah. Malam ini kita dengar wukuf qalbi. Kalau siapa naik haji, wukuf, besok wukuf, kita tahulah besok pergi padang Arafah, wukuf di padang Arafah. Tapi malam ini tuan-tuan yang tak biasa ya, ada satu istilah wukuf qalbi.
Apa itu wukuf qalbi? Kalau wukuf di padang Arafah, wukuf artinya berhenti. Di padang Arafah itu tubuh badan kita mesti berada di padang Arafah dalam masa tertentu. Tapi wukuf qalbi ini macam mana? Wukuf qalbi itu, wukuf itu berhenti. Qalbi itu hati. Berhenti hati dari ingat-ingat apa saja kecuali Allah. Hati berhenti ingat apa saja kecuali Allah yang diingat. Itu namanya wukuf qalbi. Jadi zikir Allah, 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 Allah ini menjadi asas untuk mencapai tingkat wukuf qalbi. Wukuf qalbi itu hati kita hanya ingat Allah, ya, terasa berdepan dengan zat Allah, yang mana Allah sebutkan dalam Quran, ya, Bismillahirrahmanirrahim, laisa kamitslihi syai'un. Zat Allah itu tidak ada sesuatu yang serupa dengannya. Kita solat kan menghadap Allah. Kita baca dalam surah, dalam doa iftitah, inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Sesungguhnya aku hadapkan muka aku, zahir batin aku, kepada Allah pencipta langit dan bumi. Itu wukuf qalbi. Hati kita, roh kita tu ingat memandang Allah semata-mata. Tapi kita tak boleh buat kalau kita tak berzikir Allah, Allah. Jadi sebab itu saya sebutkan tadi, zikir Allah, Allah itu menjadi asas yang sangat penting yang membolehkan kita nanti dikurniakan oleh Allah wukuf qalbi. Sebab itulah, ya, dikehendaki bila kita berzikir dalam naqsabandi, zikir Allah, Allah, Allah menerusi 7 lataif, dimulai daripada latifatul qalbi, terletak di bawah susu sebelah kiri, diikuti dengan latifatul ruh, terletak di bawah susu sebelah kanan, diikuti dengan yang ketiga latifatul sir, atas susu sebelah kiri, diikuti yang keempatnya latifatul khafi, di atas susu sebelah kanan, diikuti yang kelimanya latifatul akhfa, di tengah-tengah dada, diikuti keenam latifatu nafsin natiqah, di tengah-tengah dahi, dan diakhiri dengan latifatu kulli jasad, latifah seluruh jasad. Bila sampai latifah seluruh jasad, maka zikir Allah, Allah itu akan terpahat, tertulis di seluruh jasad kita dan rohani kita. Kita tenggelam dalam kalimah Allah. Bila kita sudah tenggelam dalam kalimah Allah, barulah kita dikurniakan oleh Allah wukuf qalbi. Seluruh ingatan kita ingat Allah sambil kita terasa menghadap zat Allah. Kita semayangkan menghadap Allah, ya. Allah berfirman, "Falyabudu rabb hadzal bait." Hendaklah kamu sembah, ya, Allah, Rabb yang mempunyai Ka'bah ini. Jadi kita semayang itu, solat itu, tuan-tuan, hati kita mesti berada dalam wukuf qalbi. Tapi macam mana kita nak lakukan wukuf qalbi kalau kita tak pernah zikir Allah, Allah? Sedangkan orang yang zikir Allah, Allah dapat tahu nak wukuf qalbi pun susah. Kadang menjadi, kadang tak menjadi. Kenapa? Karena gangguan. Ingatannya diganggu oleh macam-macam. Jadi kita dalam lagi wukuf qalbi itu, tuan-tuan, ne? Bila seorang sudah sampai ke tingkat wukuf qalbi,
Itu dia ada harapan, dikurniakan Allah rahmat dan nikmat, hatinya dihidupkan. Bukan senang tuan-tuan, bukan zikir Allah, Allah, Allah terus hidup hati, bukan. Sebagaimana yang saya sebutkan tadi, zikir Allah, Allah itu meliputi seluruh, sampai meliputi seluruh jasad kita. Latifatu kulli jasad, daripada latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatul nafsin natiqah, latifatul kulli jasad. Kita tenggelam dalam nama Allah, barulah kita boleh hukuk qalbi. Bila kita dah disampaikan oleh Allah hukuk qalbi, itulah ada harapan. Ada harapan kita dikurniakan oleh Allah, ditingkatkan oleh Allah ingatan kita ke tingkat mana? Ke tingkat hidupnya hati, hilangnya ghaflah. Dengan apa? Dengan zikir la ilaha illallah, yang diistilahkan dalam Naqsabandi, tarekat Naqsabandi dengan zikir nafi isbat. Jadi dengan zikir nafi isbat inilah hidupnya hati. Tapi nafi isbat itu tak boleh dilakukan, tak boleh menghidupkan hati kita kalau tidak ada asas zikir Allah, Allah tadi. Ya, 7 lataif ditambah lagi 1, hati itu berada dalam keadaan hukuk qalbi Allah saja. Bila dah sampai hukuk qalbi, kita terus berzikir dengan nafi isbat la ilaha illallah, barulah hati kita ni dihidupkan oleh Allah. Saya fikir tuan-tuan dan perempuan dah faham, ya? Nak sampai zikir nafi isbat la ilaha illallah, mesti asasnya zikir Allah, Allah, ya, meliputi 7 lataif, 7 tempat dalam tubuh kita, dan diakhiri dengan hukuk qalbi. Baru boleh ya, mengamalkan zikir nafi isbat yang potensinya untuk menghidupkan hati. Saya ulang ni supaya tuan-tuan faham. Ya. Kemudian tuan-tuan, di sini bila sampai kepada nafi isbat ini, hidup hati ini, tadi saya sebutkan hidupnya hati, cahaya hati tadi ada 3 jenis. Ini sebenarnya tuan-tuan, bila sampai ke tingkat nafi isbat ini untuk hidup hati ini sebenarnya kita berzikir yang diistilahkan zikir tauhid. Apa zikir? Apa nama zikir? Zikrullah li isbati tauhid. Zikir untuk memperkasakan tauhid itu. Ya, saya sebut lagi sekali. Bila sudah kita zikir Allah, Allah 7 lataif sampai kepada wukuk qalbi, kemudian kita berpindahlah kepada nafi isbat untuk menghidupkan hati. Bila kita bercakap menghidupkan hati ini berarti kita menyentuh, kita bercakap tentang zikir tauhid. Apa makna zikir tauhid? Zikir untuk meningkatkan tauhid kita. Jadi zikir tauhid ini sebenarnya ada 3 jenis. Pertama tadi nafi isbat la ilaha illallah. Yang kedua zikir Allah, Allah balik. Tujuannya apa? Li isbatil hudur ma'allah, untuk memperkasakan, mengisbatkan ya, rasa
hati kita itu, roh kita itu terhadap Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiganya ialah yang akhir sekali, ialah ya, semata-mata Allah. Semata-mata Allah. Yang lain tak ada. La mawjuda illallah. Tak ada yang ada pada hakikatnya kecuali wujud Allah Subhanahu wa taala. Di sinilah yang ketiga inilah setengah ulama tasawuf menyebutkan tak ada lagi zikirnya. Kalau ada zikirnya pun zikirnya itu huwa. Sebab itu orang bercakap tentang zikir huwa ni ya, mengarah kepada kesesatan. Sebab tiba-tiba saja dia zikir huwa apa ni? Sedangkan zikir huwa ni zikir yang penghabisan, yang tak perlu disebut lagi. Ya. Kalau disebut, sebutnya huwa. Ya. Dan ini perbahasannya panjang. Nanti kalau saya bercakap ini, nanti yang lain sudah kita hilang. Fokus kita pada tiga tingkat zikir tauhid tadi. Pertama, nafi isbat la ilaha illallah. Ada cara tuan-tuan, nak zikir nafi isbat ni ada caranya. Caranya pun panjang lebar. Tapi cukuplah saya terangkan, bila sudah tadi wukuk qalbi, berpindahlah kepada zikir nafi isbat, maka zikir nafi isbat itu bila dilakukan ya, ada doa munajatnya. Ketika melakukan zikir nafi isbat ni ada doanya. Doa munajat ini adalah tujuan utama kita menyebut la ilaha illallah. Kita selalu berzikir la ilaha illallah, kita tak tahu apa maksud yang kita nakkan. Tapi apabila kita zikir nafi isbat ini untuk menghidupkan hati, ya, ada doa munajatnya. Apa dia? La maqsuda illallah. Tak ada tujuan hidup aku kecuali Allah. La ilaha illallah, la maqsuda illallah. Bila Allah sampaikan kepada niat kita, munajat kita, la maqsuda illallah, ya, maka hati kita ini, roh kita, hati kita, ya, dibalikkan oleh Allah. Dibalikkan macam mana? Sekarang ini roh kita, hati kita, pandangan kita, naluri kita semua tertumpu pada alam yang zahir. Bila nafi isbat itu jadi diterima oleh Allah, kerana tujuan kita, hidup kita ni la maqsuda illallah. Apakah asas doa la maqsuda illallah? Asasnya ialah bismillahirrahmanirrahim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tak jadikan jin dan manusia kecuali jin dan manusia itu menjadi hamba-Ku. Itulah la maqsuda illallah. Bila kita lakukan zikir nafi isbat, diterima oleh Allah karena kita ikhlas. Hidup kita ni tak ada tujuan lain kecuali Allah, la maqsuda illallah. Maka roh kita, hati kita dipalingkan oleh Allah. Allah palingkan hati kita ni kepada rahsia dia. Ini proses ini dinamakan jazbah. Kalau tuan-tuan nak tengok jazbah, ya, contohnya lah, ini jazbah, bukan jazbah daripada Allah. Budak-budak main game, ya, budak-budak main game. Tapi main game ni bukan budak-budak, bapak-bapak pun ramai.
Sebab saya ada kenal, dah jadi bapa tak kira siang malam tengok game saja, tak mau kerja. Itu game tu ada daya apa? Daya tarikan sehingga dia tak mau kerja. Dia 24 jam tengok itu saja. Dinamakan gila game. Ya? Ini tidak jadbah daripada Allah. Kalau tuan-tuan ingin tahu tentang jadbah ni, bukalah kitab Syiarus Salikin. Buka apa? Kitab Syiarus Salikin. Di sana ada disebutkan, disebutkan macam mana jadbatun min jadbatir rahman tuwazinu amala saqalaini. Ini ulama ini menerangkan tentang kebaikan jadbah ini, sehingga ulama ini kata satu jadbah daripada Allah Subhanahu wa taala, kebaikannya itu tak boleh nak cakap lah, macam kebaikan amalan jin dan manusia semua. Kita nak faham ya, orang Arab memang bila nak gambarkan sesuatu tu hebat-hebat, bukanlah maknanya jadbah itu kebaikannya melebihi amalan seluruh manusia, seluruh jin, bukan begitu. Itu memang dalam budaya Arab, cakap Arab memang macam itu. Orang Melayu kadang-kadang cakap macam itu, tapi Arab lagi lebih hebat. Saddam Hussein kata kalau tentera Amerika serang Iraq, nanti tentera Amerika berenang di lautan darah. Itu cakap-cakap macam itulah. Jadi jadbah ni tuan-tuan ialah tarikan yang datangnya daripada Allah, memalingkan pandangan hati kita dan seluruh naluri kita kepada Allah semata-mata. Macam sekarang kita memandang alam nyata, bila dapat jadbah, maka Allah palingkan roh kita kepada rahsia dia. Itulah jadbah. Itu proses itu dinamakan jadbah, yang menjadikan hati kita ini hidup. Hati kita hidup. Jadi kita berbalik semula tadi, zikir tauhid ini ada 3 peringkat. Yang pertama, nafi isbat. Dengan nafi isbat, Allah akan datangkan jadbah yang menarik pandangan hati kita, seluruh roh kita kepada rahsia Allah Subhanahu wa taala. Contohnya dalam Quran, ayat 190 surah Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Sesungguhnya di dalam semua kejadian yang di langit dan di bumi, dan juga di dalam peredaran masa malam dan siang, terdapat ayat-ayat Allah yang dapat dipandang oleh pandangan hati, pandangan roh ulul albab. Jadi bermakna ulul albab itu dapat jazbah daripada Allah. Pandangan hati, pandangan roh mereka terus tertarik kepada rahsia-rahsia Allah yang tersirat dalam semua kejadian. Inilah jazbah. Inilah jazbah. Jadi nak dapat jazbah yang menghidupkan hati kita itu dengan nafi isbat la ilaha illallah, dengan doa munajat dalam hati la maksudah illallah. Tapi asasnya zikir Allah, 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 Allah sampai 7 lataif diakhiri dengan uquq qalbi. Jadi tuan-tuan, bila saya cakap begini, tuan-tuan boleh bayangkanlah bagaimana baiknya faedah hikmah zikir Allah, Allah itu. Tanpa zikir Allah, Allah, uquq qalbi tak boleh dibuat.
Nafi isbat pun tak boleh dibuat. Jadi bila seorang itu sudah mengamalkan zikir nafi isbat, hatinya sudah dihidupkan oleh Allah melalui proses jazbah, maka rohaninya dapat memandang rahsia-rahsia Allah yang tersirat dalam semua kejadian. Tentulah ada ilmu yang Allah limpahkan ke dalam hati yang hidup bercahaya ini. Ini disebut oleh Ibnu Athaillah dalam kitab Hikam. Awrada alaikal warida litakuna bihi alaihi waridan. Ini Ibnu Athaillah menyebutkan. Tapi mungkin tuan-tuan ada baca kitab Hikam, cuma tak dapat menghubungkan antara kata-kata Ibnu Athaillah Skandari ini dengan tadi nafi isbat, hidupnya hati, jadbah, tak dapat nak dihubungkan. Sebab itu sangat beruntung orang yang berzikir Allah ini, kerana orang yang berzikir Allah ini akan melalui ini semua. Bila dapat melalui, dia akan dapat tahu. Oh, Ibnu Athaillah cakap, hikmah yang Ibnu Athaillah cakapkan ni ada hubungannya dengan zikir nafi isbat, dengan hidupnya hati. Awrada alaikal waridah litakuna bihi alaihi waridan. Allah limpahkan ke dalam ruang hati anda, ruang rohani anda, nur. Warid itu artinya nur. Warid itu artinya nur. Al-waridu nurun yaktibuhu Allah Ta'ala fi qalbi man akhabbahu min ibadihi. Warid itu ialah nur yang Allah limpahkan ke dalam hati orang-orang yang dikasihi dari kalangan hambanya. Tapi Ibnu Athaillah kata, warid yang pertama ini dinamakan warid intibah. Warid intibah, warid yaqadha. Dengan warid yang pertama, cahaya pertama ni, hati jadi hidup, bercahaya. Cahayanya itu dinamakan nur yaqadha, nur intibah. Apa gunanya? Litakuna bihi alaihi waridan. Yang membolehkan kita, bila Allah limpahkan ilmunya kita, hati kita boleh menerima. Sebab hati kita sudah bersedia. Kenapa kita tak boleh terima? Orang tak boleh terima kerana hati tak bersedia. Kenapa tak bersedia? Mati, tak bercahaya. Kan hebat ni tuan-tuan. Awrada alaikal waridah litakuna bihi alai waridan. Ini cahaya yang pertama, yang saya janji tadi akan terangkan 3 cahaya. Cahaya yang pertama berikutan dengan Allah hidupkan hati kita, dinamakan nur intibah atau nur yaqadhah. Menghidupkan hati kita, kita terasalah, sangat terasa adanya wujudnya hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala yang begitu jelas. Hati kita sudah mempunyai kemampuan pada ketika itu untuk menerima limpahan apa saja rahmat dan nikmat yang berbentuk ilmu dan sebagainya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, zikir tauhid peringkat yang kedua yang lebih tinggi lagi ialah balik semula gunakan Allah, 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 Allah. Kenapa balik semula? Supaya dapat menjaga hudur ma'allah. Jadi zikir Allah, Allah ini hikmahnya yang lain ialah dapat menjaga keadaan hati kita ini hudur ma'allah. Apa hati kita hudur ma'allah?
Hati kita ini yang Allah saja. Ya. Hati kita ini ingat Allah. Sama ada tidur ataupun jaga. Bila tidur itu yang susah kita nak terima. Macam mana orang tidur boleh ingat Allah? Rasulullah ya 24 jam ingat Allah. Ya. Masa jaga ingat Allah, masa tidur pun ingat Allah. Setengah umatnya pun boleh. Ya. Tapi syaratnya tadi dah, hati dah dihidupkan oleh Allah dengan api isbat. Hatinya sudah yaqadha, lalu ditingkatkan cahaya itu kepada cahaya yang kedua, nur khudur. Nur khudur ini mesti dijaga dengan zikir Allah, Allah, Allah. Sebab itu zikir tauhid peringkat kedua ini zikirnya ialah Allah, Allah. Tujuannya liisbatil khudur fil qalbi, liisbatil khudur ma Allah fi qalbi, untuk menetapkan, menjaga rasa hati itu khudur ma Allah. Bila khudur ma Allah ni tuan-tuan, 24 jam hati kita ingat Allah. Saya dah cerita hari tu di sini, yang dah dengar lah, yang belum dengar saya ceritakan lagi lah, yang dah dengar tak apalah. Saya ada kawan saya ini bukan sebarang kawan. Dia pakar mata. Pernah kerja di Hospital Seremban. Tapi akhirnya dia dipindahkan di Hospital Besar Kuala Lumpur. Siapa dia? Datuk Muhammad Nur Marah Hakim. Bila saya mula-mula kenal dia, ya, dia jadi pengurusi masjid di Hospital Besar. Dia kenal saya, dia selalu panggil saya baca khutbah jemaat karena dia pengurusi masjid. Akhirnya akhir kali saya tahu rahsia dia. Rupanya dia beramal dengan tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah. Saya tanya dia, Datuk, biasanya orang macam Datuk ni, tarekat-tarekat ni tak mau dah. Tapi kenapa Datuk, saya pelik betul, bertarekat Naqsabandi pula tasbih tangan saya. Ya? Kenapa Datuk? Dia ceritakan pada saya, bila dia buat operasi mata seorang pesakit, bila didengar dekupan jantung hamba Allah ni lain. Bunyinya apa? Allah, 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 Allah. Didengar lagi terang, Allah, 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 Allah. Tidak macam jantung orang lain. Dia kata dia buat apa kerja itu sudah nak kata 1000 orang ada. Tapi hamba Allah ni degupan jantungnya bunyi apa? Allah, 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 Allah. Sangat jelas. Akhirnya dia tahu rupanya pesakit mata ini seorang guru tarekat Naqsabandiyah. Ramai muridnya datang. Disitulah dia tertarik hati ikut tarekat Naqsabandiyah. Datuk ni bohong ke? Bohong ke tuan-tuan pada saya? Tak bohong. Dia cerita pengalaman dia. Itulah yang menarik hati dia belajar tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah. Karena ternyata ketika orang itu sehitu di bedah mata, dia tak sedar, ya, hatinya tetap menyebut Allah, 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 Allah. Dekat YouTube ada burung pun sebut la ilaha illallah, Allah, Allah. Macam-macam binatang, ada 6 jenis binatang boleh sebut Allah, Allah. Kita saja yang tak mau. Jadi tuan-tuan, tadi 3 tingkat zikir tauhid dimulai dengan nafi isbat la ilaha illallah, menghidupkan hati bercahaya. Itulah cahaya itu dinamakan cahaya yaqadah, cahaya intibah. Lalu bila dilanjutkan, ditingkatkan oleh Allah ke tingkat yang lebih tinggi, cahayanya lebih terang, dinamakan
nur khudur, nur ikbal. Khudur itu artinya terlalu, Allah itu terlalu dalam hati, tak boleh hilang. Nur ikbal, ikbal itu maknanya kita mau Allah saja. Inilah yang disebut oleh Ibnu Athaillah dalam kitabnya Hikam. Aurada alaikal warida liyatasallamaka min yadil aghyar wa yukharruka min riqil asar. Allah limpahkan ke dalam ruang hati anda, roh anda, nur khudur, nur ikbal. Dengan nur tersebut maka dapatlah menyelamatkan hati anda, roh anda daripada pengaruh makhluk, dan hati anda merdeka dari dijajah oleh makhluk. Hanya Allah saja. Jadi hamba Allah itu. Ama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Selalu osak-osak ajak kita, marilah kita menjadi hamba Allah, tapi tak disebut apa cara nak jadi hamba Allah. Malam ni kita tahu. Nak jadi hamba Allah mesti kena zikir Allah, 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 7 lataif sampai buka qalbi. Nabi isbat hati kita dihidupkan oleh Allah, dapat nur intibah. Barulah ada harapan. Allah kurniakan kita nur khudur, nur ikbal. Hati kita merdeka. Hanya Allah saja. Hati kita hanya menjadi hamba Allah saja, merdeka daripada dijajah oleh apa saja makhluk. Jadi untuk mengisbatkan, menetapkan hati kita itu Allah saja, itu karena itulah maka peranan zikir Allah, Allah, Allah itu. Coba bayangkan tuan-tuan, kalau kita berada dalam nur khudur ini, kita mati. Coba bayangkan bagaimana untungnya. Bayangkan orang lain mati dalam hatinya ghaflah, mati. Kemudian yang terakhir tuan-tuan, zikir tauhid yang terakhir ialah nur ghaib, nur ikbal. Ini diterangkan oleh Ibnu Athaillah, aurada alaikal warida liyukhrijuka min sijni wujudika ila fadai syuhudika. Allah limpahkan ke dalam hati anda apa dia? Nur al-wisal, cahaya yang menyampaikan hati anda, roh anda kepada hakikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Supaya dengan cahaya itu dapat mengeluarkan hati anda daripada penjara wujud diri. Daripada penjara wujud diri. Penjara wujud diri ni apa makna tuan-tuan? Penjara kita mana tahu. Tapi apa detailnya penjara wujud diri ni? Tuan-tuan kan belajar tauhid, 7 sifat ma'ani, qadrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Ada tak pada kita ni? Ada tak? Macam ada, ya, macam ada. Yang ada pada kita ini hanya kesan daripada qadrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam Allah. Betul tak? Ya. 1 bulan lepas ada jemaah saya, ya, istrinya, keluarganya hantar untuk berubat, duduk di Manara, ya. Dia dah elok, 1 hari, tengah hari lepas makan dia gurau-gurau, dia rasa tak selesa dada dia tepuk-tepuk. Kejap itu dia tergolek mati, tuan-tuan. Tergolek terus mati. Bila mati, nampak tak mata? Dengar tak telinga? Ada tak kuat kekuatan dan tenaga? Semua tak ada. Qadrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar kan tak ada. Itu sebabnya yang ada pada kita ini penjara, memenjara kita untuk kenal Allah.
Tapi bila kita zikir Allah, Allah, Allah tadi, melepasi ya zikir tauhid, yang kedua khudur, sampai kepada yang akhir ghaibah, yang lain daripada Allah hilang. Penjara wujud diri ini tak adalah. Diringkaskan yang 7 sifat ini tuan-tuan ada 4. Pertama apa? Pendengaran. Kedua apa? Penglihatan. Ketiga, daya dan kekuatan. Keempat, rasa wujud diri. Pasal apa saya sebut macam ni? Sebab Allah sebut dalam hadis qudsi. Di mana? Bila Allah sebutkan wali Allah. Wali Allah tu tuan-tuan memang terkeluar daripada penjara wujud diri. Ya? Allah Taala berpeman. Panjang lebar, tapi saya ambil tengah-tengah, ujung saya. Wala yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Fa idza ahbabtuhu kuntu sami'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yubsitu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Fa idza sta'adani fa idza sa'alani la'utiyannahu fa idza sta'adani la'uidannahu. Ini Allah sebutkan wali-wali Allah. Para wali Allah ini sesudah dibuat yang diperlukan, sentiasa menghampirkan diri dengan melakukan kebaikan, sehingga Allah kasih. Bila aku dah kasih, apa jadi? Aku jadi pendengarannya yang digunakan oleh untuk mendengar. Maknanya wali Allah itu dia hilang pendengarannya, ya, dia keluar daripada wujud pendengaran dia. Tak ada pendengaran. Aku jadi penglihatannya, keluar daripada penjara penglihatan. Dirasakan semua Allah. Pendengarannya itu Allah, penglihatannya itu Allah, telinganya itu pekak, matanya itu buta. Tapi karena pendengaran Allah dia dengar, penglihatan Allah maka dia melihat. Aku jadi tangannya. Tangan ini maknanya daya dan kekuatan. Aku jadi kakinya, ini kewujudan diri. 4 perkara. Yang 7 sifat ma'ani tadi disebut dalam hadis qudsi ini 4. Jadi aurada alaikal warida liyukhrijaka min sijni wujudika. Allah lemparkan ke dalam ruang hati anda, roh anda, nur al-wisal, supaya dengan nur itu dapat mengeluarkan hati anda daripada penjara wujud diri, pendengaran, penglihatan, daya kekuatan dan kewujudan diri. Hilang. Maknanya sampai pada hakikat. Ya, sifat maknawiyah. Qadrat iradat ilmu hayat sama bahasa kalam ni makni, sifat makni. Maknawiyahnya kaunu qadiron, kaunu muridan, kaunu ini tuan-tuan, maknanya hakikat. Orang yang sampai disampaikan oleh Allah tingkat yang ketiga yang tertinggi dalam zikir tauhid, orang ini akan berjaya, ya, dapat mengenal Allah sebenar-benar kenal, dikeluarkan oleh Allah daripada penjara wujud diri. Maknanya, ya, apa yang kita ada ni tuan-tuan, pendengaran, penglihatan, daya kekuatan, kewujudan diri kita ni semuanya itu kesan apa? Daripada sifat-sifat Allah. Kita sebenarnya pekak, kita sebenarnya buta, dia sebenarnya gaib, ya. Sebenarnya kita, kewujudan kita hakikatnya tak ada, kesan wujudnya Allah semata-mata. Zikirnya apa? Itu tadi dah tak sebut nama lagi. Allah dah hilang. Kenapa? Kerana semata-mata zat Allah. Sebab itulah setengah ulama pada masa itu zikirnya huwa.
Tapi ini saya tak mau nak lanjutkan ya. Nanti tuan-tuan salah faham. Ya. Setengah ulama dah tak sebut dah. Ya. Sebab itu ada ulama kata selagi kamu ingat kalimah Allah itu belum sampai lagi sehingga hilang. Allah, kalimah Allah pun hilang. Itulah yang tertinggi. Sampailah kepada nur wusul, cahaya yang menyampaikan hati kita, roh kita kepada hakikat Allah yang sebenar. Jadi tuan-tuan, kalau kita ingat balik apa yang saya terangkan tadi ya, apa itu zikir Allah itu hikmahnya sangat hebat. Itu pun sebahagian saja ya, sebahagian saja. Cuba kita baca satu ayat dan kaitkan baca satu ayat yang ada kaitannya dengan zikir Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Hanya saja orang mukmin yang sebenar itu bila disebut Allah, hati mereka jadi takut dan kecut. Ada tak faedahnya? Sebut Allah saja kalau mukmin itu benar-benar sampai kepada hakikat iman yang sebenar. Sebut Allah je, dengar Allah saja, hati takut, kecut. Bila hati takut, kecut, apa menjadi? Menggigil, menggeletar, sejuk, lemah. Ini kan hikmah zikir Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Kemudian seluruh anggota jadi stabil dan lembut, hati juga jadi lembut dan tenang ketika mengingati Allah. Allah sebut apa ni? Allah sebut tentang faedah, hikmah, kebaikan menyebut Allah. Apa dia? Seluruh anggota kita jadi lembut. Setengah murid saya yang ada darah tinggi, dia suka bersolok 10 hari. Sebab apa? Bila bersolok, yang hari itu bacaan darahnya 190 ya, tinggi. Lepas solok 122, bawah itu pun okey. Sebab apa? Ada ayatnya menjadikan seluruh anggota itu lembut, stabil ya. Hati yang sakit, apa jantung yang sakit, semua jadi baik. Ini bukan kata Rasul, ini firman Allah. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Hati jadi lembut. Nabi pun dilembutkan hatinya oleh Allah dengan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatin minallahi linta lahum. Lau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawli. Ya Muhammad, dengan rahmat iman daripada Tuhanmu Allah, maka engkau bersikap lembut. Karena hati engkau lembut. Kalaulah hati engkau keras, sikap engkau keras. Kalaulah engkau bersikap keras, karena hati engkau keras, nescaya orang ramai lari. Tak sudi engkau. Takdirnya tuan-tuan, takdirnya. Ketika kita berzikir Allah, tadi summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Takdirnya ketika kita berzikir, kan zikir tadi boleh 24 jam. Allah. Takdirnya kita meninggal. Kita meninggal dalam keadaan hati kita sebut Allah. Apa faedahnya? Apa hikmahnya? Hati kita lembut, anggota kita lembut.
Sebab itulah tuan-tuan, cuba tuan-tuan tengok kalau ada orang meninggal yang sudah 24 jam ke belas jam ke, kalau tuan-tuan mandikan, kalau lembut, dia tak kaku, itu menandakan dia ahli zikir. Summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah. Saya cakap dah panjang ni. Apa? Kau apa sekarang? Ya? Dah 9 dah. Saya kesian tuan-tuan ada program lain. Tapi macam ni lah, saya berhenti setakat ini saja dulu. Nak cakap banyak lagi saya bagi peluang lah tuan-tuan nak bertanya satu atau dua pertanyaan. Jadi saya berhenti setakat ini saja, sebahagian daripada hikmah zikir Allah. InsyaAllah kuliah akan datang saya akan terangkan dalil-dalilnya dan siapa yang amalkan. Yang kita tahu yang beramal dengan zikir Allah yang pertama apa? Nabi Muhammad. Jadi ini sunnah. Ada nak bertanya?